and gentlemen, now presenting to you the legendary, whom we have all been waiting for, who needs no introduction, a self-made musician, singer and composer, regarded as one of the most popular artists in Nagaland till date. He not only inspires but unites generations through his music. Peteko merü ba kemhie, tsie kepethau Mekhatielie, puo band tsüta chie. Di tsie puo puotei ngulie di, uko kichamia rhu, rhu mu, u themia rhu di vor, uko donu baliete. Süla kepethau, di, n pezie thor ho, izo pushüya. U kichamia, mechü za nu rei, yeah, I warmly welcome you to the Kichama village on this occasion. Uko mia kekra rei, Methanelie sü, u nhicu nu rei si phre ba. We rei no rei kemhie tuo, uko u nhicu nu rei Methanelie, Methanelie sü si phre vor. Derei miapuorei, mia kekra rei tsieko tso, mhatso, puo ngu mo sü ba se mecie, u mhie di. Thie teisozha kevi hau nu, puo vor uko donu balie di, uko bu mhatso puo ngu zo sü ha, theja kevi u le. Süla, u ramiako puo shie zhü ki mia pete u ba nu, shie tha shü di, cie tha shü di, puo ze kelieu shüliecie di nieko pete ki sa shüya. Teisozha kevi kemeyie hau nu kelie la, therie nu kethezie pie Kepenuopfü tsüshü mu, kenei pie nieko pete kenu shüya we. Mha pete nu tso mo sü mo. Derei u ramia kechamiakoe, a ngumezhie, a khrie di vor, a kiekeshü la a nei se di a sikiko ze kerite. U ramia kechamia ha, Niepuu kekhrie nu, rüna, kevi, kenei rüna puo chükeba la u nei we. Niepuu bu za phipie u ramiako tsüshü di, u ramia bu kenei, nune rüna puo chübalie thiedzü sü a kecha we. A nieko pete za nu, teicie 57 tsali chü vorliete, süko pete nieko kecha nu zo we. Siro thiedzü uko tsali chü vo chüketuoko zorei, Niepuu thuo phrükeshü vie phre. Puo rei puo tsa rei, Ukepenuopfü thuo khakeshü vie we. La uko, tsie tsaliko chü votatuo. Mu tsie a tsali chütatuo mhodzü, a ze ho. Mia puo puo kecü dze ho pie, uko kezalie nyü ba. Lead guitar se shüketuo liro, a seu cha di. Puo u ramia kechamia puo te. Puo baza kecü rei se shi se di, a phu hi se shü baya. Süla a puo pezie mu, u ramia kechamia rei pezie zü pie nieko petso shüya. Drum pfü shüketuo liro, puo za Mekorovi Sekhose. Puo rei drum kemia petha reiya. Süsie uko bass guitar peshüketuo liro, Keniser Solo. Puo liro a nuo nhicu tho te. Süsie thepfhe a rei vo shüketuo liro, Dietho Silie Sorhie. Puo tsali rei chüya, tsali rei zoya, puo kese rei chüya. Mu hienie keze tsali chüzhü teicie 36 parte. Puo za liro Dietho Silie. Derei puo dietho silie motuo. Kehou chü si puya. Puo die za tsali chüshüketuo liro, puo za Vethalie Zütakhrie Solo. Puo rhei zivi se zümia puo. A thuo zorei puo ngu a neitaya. Nieko sü nieko neita zü zo. Puo nie tuo khriesa ki, rüko pete rei puo ngu nei di ta rüsü phretaya. Va puo tuo ke, rünau pete tata ro sü. Kambura ketso tata. A tsie tsali chüshüketuo liro, sie kelhouko pu nyü le. Tsali hau liro, uko kepethau tei zo liro rüprio cha keta la chütuo zhie. Kepethau tei zo liro rüprio ro, n zo sierei a bu ker nu di vor a kie se. Sidi rei ka, a rü vo a tsü. A sü mo ho vo zü di sidi ka, ra donu. Puo krü puo rei tuota zü. Di ha bu, cha tsü di a me ke ba zü la. A süla ke mo. Mu di thie a ko rei, a kie vor zü, mha puorei se vor mo la. Süla, o ca puo nu mezhü za la. Ke rü. puo.